Reit croeso chi. Mae Mared yn tynnu llun gyda ni heddi, a ni'n mynd i fod yn gwneud geiriau y cwm gan Huw Chiswell, cam poblogaidd, cam a bod pawb yng Nghymru'n gwybod gobeithio erbyn hyn, y Cymru Cymraeg yn enwedig. Mae fe yn gan eiconig, mae fe'n gan i wneud â pellau glôn, cau, cariad at cwm tawe ble mae Huw Chiswell yn dod o, a fi'n ddiolchgar iawn iddo fe am roi ganiatadau i ddefnyddio'r geiriau. Felly, mae hwn yn mynd i fod yn un bach fwy cymleth i wneud. Just achos mae geiriau yn mynd i fod yn trwy'r llun i gyd trwy hyn. So, beth sy'n mynd i fod gyda ni yw glor lawr fan hyn. Mae gyda ni bwll glo yn mynd i fod lan fan hyn. Mae y cwm a cwbl o tips glo yn mynd i fod yn cefn fyna. Wedyn yn yr awyr lan fan hyn a yn y tir lawr ar y gwylod ar y chwith fan hyn, ni'n mynd i fod yn cael yn geiriau ni. A mae'r geiriau trwy hyn yn mynd i fod yn rhan o'r gitgan, sef y graig yn sownd o dan ein traed, a chariad at y cwm yn berwi yn ein gwaed. Felly mae lot fach o eiriau i ffitio mewn. Okay? So, os ni'n meddwl am cwarter yma'r dudalen, dyma ble mae'n glor ni'n mynd i fynd. Felly ni'n mynd i ddechrau off gyda fe fan hyn. Peidiwch wneud yn cripiad rhy bell draw ffordd hyn, ych chi'n mynd i stryglan nes mlaen i ffitio y geiriau mewn. Iawn? So ni'n mynd i gadw fo draw'r ochr yma, a lan i tua hanner ffordd. Dyn ni ddim eisiau mynd â fe lan yn rhy bell lan y dudalen. So, ni'n mynd i ddechrau off gyda'i helmed. So dyma'r golau sydd ar ei helmed. So beth ni'n mynd i wneud yw rhoi doi gylch fel yna mewn. Mae gwaelod i helmed y wedyn yn mynd i fynd fyna. A wedyn dod nôl ar ei hunan fel yna. A wedyn yr helmed unan, sy'n eisiau helmed sy'n mynd yn rhy uchel lan. Mae'n mynd i fynd o gwmpas fel yna. Dwi ddim yn un sy'n da iawn yn dynnu lluniau gwynebau. Felly yn aml newch chi weld yn ymgel fi, dwi'n cadw manylion yn bryn iawn. Okay, so dyna'i drwynau. Newch chi siŵr bod i wyneb y wedyn yn amlwg yn llai na ble mae'r helmed yn dod mas. Ddim eisiau ei wyneb yn dechrau fan hyn, dyma'i helmed efo sydd wedi gwasgu ben y mewn. Felly ni'n mynd i fynd am lawr a lawr. Os dim eisiau mynd ar draws y gwaelod eto, achos ni'n mynd i gael coler i gotau yn dod fyna. Okay? So dyna coler i gotau. Dyn ni'n mynd gallu gweld gwaelod i enau. Coler yn mynd mas. Dwi'n dod mewn. Dod hwnna hanner fel as chi moyn. Okay? Ysgwyddau. Yn dod mas. Okay? So lle di fynd dod y goler di'n dod lawr a draw. Okay? Ti. Lan yr ochr arall. Da iawn. Wedyn lawr a lawr o ddau ochr. Lawr a lawr dano. Perffaith. Da iawn ti. Wedyn lawr y canol. A wedyn mae ysgwyddau fynd o mas. Okay? Wedyn. Ni'n mynd i fynd â hwnna lawr. So mewn a lawr ychydig ni'n mynd fyna. Os dyma'i gorffau. A wedyn gweddill i fraich wedyn yn gallu dod fyna. A wedyn gallwch chi gael llinell yn dod lawr fyna hefyd. A felly bydde fe'n gwisgo un o'r siacedi llachar oren yma. So felly bod streipiau bach arian yn mynd i fod gyda ni fyna nes mlaen. A wedyn bydde siaced i hunan felly'n oren. Os chi eisiau rhoi rhyw boced mewn. Croeso chi rhoi rhyw boced fyna os chi moyn. Neu unrhyw fanylion arall. Okay? Mae croeso chi rhoi llyged mewn trwy'n ceg a popeth arall, ond dwi'n gadael i fi dim ond gyda y trwyn. So dyna mwy na lai yn glor ni. Peth nesaf ni'n mynd i wneud yw tua hanner ffordd lan y dudalen. So mwy na lai ble chi wedi top pen eich glor chi. Mae gyda ni y llwybr yma, neu ochr y bryn yn dod lawr. Okay? So o top pen ni'n mynd i ddod lawr ffordd yna. Pidwch dod lawr rhy syth. Okay? Ni eisiau cadw fe lan, ond dod lawr i tua hanner ffordd lawr i bennau. Wedyn, ni'n mynd i fynd o tua fan hyn lawr i'w ysgwyddau. So mae dal dyn ni bwlch bach. Bydd eisiau digon o le mewn fan hyn i roi y gair at nes mlaen. So chi eisiau colli'r gwaglau yna, ond mae lot fawr o eiriau yn mynd i fynd mewn fan hyn. Okay? A wedyn, llwybr yw hwn, so mae llwybr yn dechrau'n denau. A wedyn mae'n dod lawr. So ni'n edrych fel y glor wedi dod o'r gwaith. Okay? Ni'n edrych nôl ar y gwaith. Okay. Nesa, ni eisiau gweld y pwll glo lan fan hyn. Felly ni'n mynd i
wneud yr olwyn. Yn y pellter. Wedyn, ni'n mynd i roi ein crys-croes ni mewn. Does dim eisiau ddo fod yn olwyn ffansi iawn. Bydd pawb yn gwybod a'n deall mae pwll glo yw mewn myned. Llinell yn dod syth lawr. Wedyn ni'n mynd i fynd am rhyw focs. Bach yn mynd draws yr ochr. A wedyn ni'n mynd i fod yn mynd a llinell bach yn dod lawr fyna hefyd. Does dim rhaid i chi wneud yn union fel fi, jyst bod ydych chi rhyw fath o linellau sy'n edrych fel sy'n gallu bod yn olwyn. Mae'r ein yn dueddol o fod yn zigzag yn mynd lan fan hyn. Ie, felly ni'n zigzag sy'n mynd lan fan hyn. Hyfryd. Gallwch chi wneud lleill bach dwbl fan hyn os chi moyn. Wneud y sefyll mas bach yn fwy. Yr un peth fyna. Unwaith chi'n hapus gyda'ch llinellau chi. Yn amlwg os ych chi'n neud un chi yn syth mewn pensil, ych chi'n gallu mynd nôl a trwsio bethau. Fi'n neud hwn mewn pen Sharpie. Mae fe ychydig bach yn amlwg yn anoddach i fi drwsio bethau ar ôl fi'n neud nhw. Right then, gewn ni linell bach yn dolaw fan hyn hefyd felly. Felly ni gallu linell bach yn dod yn syth lawr. Dwi ddim yn gwneud lot o wahaniaeth o'r wedys i. Yna gyd yw'r ein yw darnau metal y pwll unan wedyn. Felly bod dynnu ryw adeilad fan hyn, felly bod gegin y gweithwyr, neu felly bod yr rhan gwaelod fan nhw'n paratoi i fynd lawr yn y lift neu beth bynnag. So ni'n lliwio hwnna mewn hefyd. Peth mwy o bwysig yw bod hwnna ddim yn mynd â gormod o le. Os yn amlwg chi eisiau bod yna, fel bod yn amlwg bod pwll glo gyda chi, ond dim hwnna yw prif ffocws y llun, os mae gyda chi yr holl eiriau yma i gan hyfryd y cwm Huw Chiswell yn mynd o gwmpas y lle. Reit then. I wneud yr broses o roi geiriau mewn ychydig yn haws, ni'n mynd i gymryd bach o'r siapio rhyfedd yma mas, trwy jyst roi cwpl o, gallai fe fod yn tips glo, gallai fe fod y cwm i hunan, so pan ych chi'n dod i liwio nes mlaen, gallai fe'n lliwio nhw'n rhywbeth o lwyd neu'n ddi, fel tip glo, neu gallwch chi liwio nhw yn wyrdd yn frown ac yn y blaen i gynrychioli'r cwm, mae fe'n hollol lan i chi. So beth fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i jocan bod e'n mynd i fynd... Fe'n jyst rhyw fath o fryniau o'r ein, does dim gwahaniaeth ble maen nhw'n mynd, jyst bod chi'n gwybod eich hunan beth yw nhw. So felly gaf fi un yn mynd trwy'r cefn fyna, a wedyn felly gaf fi un bach arall yn mynd i fynd fyna, mae hwnna'n dod lawr fyna felly, a felly gallai ychwanegu un bach arall yn mynd lan fyna. Mae'n lan i chi. Yr holl syniad yw bod e'n neud mwy o le a siapio chydig bach yn haws i ni wneud y geiriau. Da fi'n marad. Reit e, nesa, ni nawr yn barod i rhoi geiriau ni mewn. Felly, jyst i baratoi e, does dim eisiau mynd reit i ymyl y dudalen fan hyn. Gallwn ni fod yn neud rhyw siap nawr sydd fel rhyw fath o ffram ar gyfer yn geiriau ni. So byddai ddim yn neud yn byd ar ochrau tu fas na, mae'r geiriau i gyd yn mynd i ffitio tu fewn. So hwn yw ochrau yn geiriau ni fel petai. A ni'n neud yr un peth lawr fan hyn. So ni ddim eisiau colli gormod. Os mae lot o eiriau yn mynd i ffitio mewn fan hyn hefyd. Ond dim eisiau ni fynd reit lawr i'r gwaelod. Reit e. Ti'n hapus dyn nhw'n marad? Reit then, so mae eisiau tair streipen o'n ni ar y top, iawn. So ni'n mynd i dorri yn top ni mewn i 1, a wedyn 2. Peidiwch mynd yn rhy agos fan hyn, chi eisiau cadw digon o le i chi allu ffitio llythyren mewn. Os chi'n gweld bod chi wedi'n mynd yn rhy agos, fel bod Mared yn dweud, dyw e ddim yn broblem.
Okay, cer lan na ti, Mared. Okay, so gyda Mared nawr, felly bydde hi ddim yn rhoi dim byd yn y dan bach na, ond bydde hi'n dechrau rhywna wedyn i'w drydydd lleill. Okay? Reit, so y graig yn sy'n mynd i fynd yn y streipen gyntaf. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mae eisiau 7 bocs yn chi. Okay? So i wneud 7 bocs ar ei rwydda. Chi'n wneud y bocs cyntaf yn y canol. A wedyn bydd eisiau chi roi 2 linell ar yr ochr chwith. A wedyn 2 linell ar yr ochr dde. So just checwch wedyn i wneud yn siŵr bod gyda chi eich 7 bocs. A pan chi'n hapus gyda hwnna, i ni wedyn yn goffa wneud yr Y. So ni'n wneud hwnnw weddol o gyflym. Os ydw i'n mynd rhy gyflym i chi adre, jyst newch yn siŵr bod chi yn gwasgu'r botwm pause na. Okay. G. Mae yr a mynd yn y bocs nesaf, so ni'n mynd i fynd lan i gael yn yr ni. A wedyn mae'r a mynd i ffitio mewn yn y bocs ni'n newydd greu. I dot nesaf. So mewn y 2 ochr. G arall. Copio beth ni'n newydd wneud. A dyma yn. So y. Cofiwch gyda'r ys na ni'n stopio pan ni'n cyrraedd gwaelod y linell yna. A dyma yn. A mynd ar diwedd. So y graig yn. Nesaf ni'n mynd i wneud sound o dan. Felly 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mae eisiau 9 box drwy'n. So byddwch yn ofalus. So, unwaith eto ni'n mynd i wneud yr un cyntaf yn y canol, ond sylwch fi'n wneud e lot yn llai tro hyn. Os mae eisiau ni ffitio 9 bocs mewn i gyd, okay? So bydd eisiau 2 llinell yr ochr yma nhw'n ni, a 2 llinell yr ochr hyn, fel bod yn gadael 4 bocs o 4 bocs. So rhannwch hwnna mewn i 1, 2, 3. So mae'n dwi 4 fyna, a hwnna'n ei 5. A wedyn mae eisiau 2 llinell arall yn y fi fan hyn. So mae'n 1, 2, 3. Okay. So sound, ni'n mynd i wneud ys gyntaf. So na ys, okay, neu'n siŵr bod nhw yn croesi. So os chi'n neud fel mae Mared wneud nawr, na gyd sy'n eisiau Mared wneud yw'n wneud yr un gwaelod ar un top ychydig yn hirach fel bod nhw'n croesi gilydd. Okay, so dyr nhw draw, Mared. Okay, so dyr nhw draw flen. Okay, so ti'n dod â hwnna draw. A hwnna'n i baso fe. Okay, ma' hwnna'n iawn yn dweud, ie? Ie. Okay, so jyst newch chi'n siŵr bod nhw'n paso i gilydd. O, cilch bach. W, 2 linell o'r top, triongl yn pwynt o lan. Yn, llinell yn canol mynd lawr. Wedyn dy, cornel. Lliwio'r triongl yn mewn, a wedyn sgwar bach ar yr ochr chwith. So mae dyn ni'n sound. O, cilch bach arall, sound o, a wedyn mae dan dyn ni ar ôl, so ni'n mynd i wneud dy arall, tebyg i beth ni newydd wneud. Okay, so ni'n cymryd yn cornel i bant y triongl, lliwio fe mewn, mae eisiau ni gael bocs bach ar yr ochr chwith, a dyn ni nesaf, a wedyn mae yn dyn ni i orffen, okay? Sylwch ar y funed, gyda'r fideos arall, dwi'n gwneud llunellau dwbl fan hyn, dwi'n mynd i fynd nôl i wneud llunellau dwbl yma, unwaith byddai wedi gorffen y geiriau i gyd. Y rheswm fi ddim yn wneud ar y funed yw bydd y fideo felly'n para bach yn rhy hir os na i fynd nôl i wneud y nawr. Ond pan i chi wneud nhw, to gwasgwch botwm pause yna a gallwch chi gymryd amser i gywiro fe chydig bach. Okay? Right, so y graig yn sound o dan, mae eisiau ein traed o'n ni nesaf. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bocs to. Okay? So ni'n mynd i fynd a wneud un yn y canol. Okay? A fan hyn nawr, bob tro chi'n dod ar draws rhyw siap, ar y gwylod mewn siapiau rhyfedd yma dyn ni fan hyn, okay? Triwch anelu am rwle sy'n neud yn haws i chi wneud llythyren. So enghraifft, mae ochr yr olwyn fan hyn yn gadael siapiaeth y clir o'r 2 ochr, ble os ni'n dechrau mynd am fan hyn, bydde rhyw siap rhyfedd i chi fan hyn. So anelwch am rwle sy'n mynd i wneud yn haws i chi. Okay? So ni eisiau 7, so mae eisiau 2 linell fan hyn, a mae eisiau 2 linell fan hyn. So fi'n mynd i fynd, fel wedys i nawr, fi'n mynd i fynd bob ochr i'r olwyn. So mae dy fi 3 siap gweddol y rhwydd hwnna. A wedyn dwi'n mynd i fynd fan hyn 1, 2 ochr na'n haws. Okay, so dy ti Mared. Bydden ni ddim yn cyfri hwn, okay? So bydden ni'n mynd 1, 2, 3. Felly di roi 4 mewn hwnna. Na ti. A wedyn mae eisiau 5, 6,
A fe, mae hwnna'n gadael y seithfed. Ok, so ein traed, so ni'n mynd i fynd o draws o'r ochr dde. I dot, trwy'n fi'n mynd i wneud i dot bach, so fi'n mynd i dot. Yn, syth lawr. Down, T nesa, so mewn a mewn. A wedyn ni'n mynd nôl lawr i'r cornel. So ni'n mynd reit lawr i'r cornel, lliwio'n trionglau ni mewn. Da iawn. Okay, os nad nhw'n cyfateb, cofiwch just cymryd bach o amser i dwtio fel am. Ni'n edrych bach yn smartach. Yr a mynd yn yr un bocs. So ni'n mynd i fynd lan a draw. A wedyn ni'n mynd i fynd a wneud yn a ni mewn fyna. A wedyn mae dyn ni, fel ni newydd wneud. A wedyn mae dy, ni'n gwneud digon o dys a fynd i'n niw bod mae dy yn gweithio. A dyna y top. So mae'r awyr wedi cael ei wneud yn ni nawr. Okay? Mae dyn ni y graig yn sownd o dan ein traed. Mae'r mynyddoedd yma, neu'r tipig lo, maen nhw'n mynd i aros fel maen nhw. Mae'r geiriau ola mae'n mynd i fynd mewn yn y ddau ran yma. Okay? Mae eitha lot yn ei rôl i ffitio mewn. Mae gyda ni achariad y cwm yn berwi yn ein gwaed. Achariad at y cwm yn berwi yn ein gwaed. Felly mae eisiau ni wneud yn siŵr bod gyda ni digon o le cyn dechrau. Mae A, so ni'n just mynd i roi'n llinellau ni mewn. Okay? Just o bod chi'n gwybod, mae 1, 2, 3, 4, 5, mae eisiau 6 llinell yn ni fynd. 6 straight ben, 5 llinell, 6 straight ben. Okay? Mae'r un cyntaf, y cornel top yma, just yn mynd i gynnwys yr A. So ni'n mynd i gymryd y cornel top yna off, fel bod e'n edrych bod hwn yn cario ymlaen. Okay? Wneith hwnna wneud sens, os mae hwn wedyn yn gallu cario ymlaen mewn i hwn. Okay? So bydd A dyn ni mewn fyna. I wneud chariad, so A, chariad at, so mae eisiau hwnna mwy na lai edrych os yfed un llinell. Okay? So chariad at. A wedyn beth sy'n ar ôl gyda ni yw 4 straight ben gobeithio. Okay? So beth bynnag yw'r siap sy'n gyda chi ar ôl fan hyn, torrwch yn hanner gyda. Okay? So dylai hwnna rhoi 2 straight ben gweddol o seis i chi. Ond wedyn ni'n torri y ddau yma'n hanner eto. So ni'n mynd i fynd ar draws hwnna. Pidwch becso sy'n hwn yn denau. Okay? A wedyn ni'n mynd i wneud yr un peth fyna. Okay? Mae ti'n mared a torri'r un gweilad yn ei hanner hefyd. Fantastic. So mae hwnna'n paratoi ni nawr ar gyfer y rhan nesaf sy'n ni roi'n geiriau yr ail randen o beth ni wrth i wneud. Right then, so A, ni'n mynd i fynd, achos bod e bach yn fwy llydan o beth, ni'n mynd i wneud hwn ychydig yn fwy llydan. So, rhywbeth sy'n edrych fel i dot, lliwch y mewn. Okay, so A. Chariad at, right then, so mae chariad, mae'r geiriau, mae'r llythrennau mynd i orfod gwasgu mewn ychydig bach fan hyn, okay? So mae dyn ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 bocs eisiau fan hyn, okay? So ni'n mynd i fynd y torri mewn hanner. Okay? So mae eisiau 6 bocs yn ni. Torri mewn hanner. Right, so mae eisiau 2 linell yr ochr yma. A mae eisiau 2 linell yr ochr yma. Okay? Mae at yn mynd i fynd ar yr ochr hyn, so ni'n mynd i dorri hwnna'n hanner hefyd. Fel bod ni'n gallu cario ymlaen nes ymlaen, okay? So dylai fod 1, 2, 3, dylai fod 6 bocs dyn ni fyna, okay? A wedyn, ti'n torri'r ochr na'n hanner hefyd. Eto, so yn o'i cynta, ni'n neud yn C. Wedyn ni'n neud yn H. Wedyn ni'n neud yn A. Y bocs nesaf ni'n mynd i wneud yr A i dot, okay? So ni'n mynd i fynd lan a ar draws. A wedyn ni'n mynd i gymryd y dot fyna. Ni ddim yn lliwio fy mewn, okay? A nesaf, so lan a dot bach. A wedyn mae dy ar y diwedd mae'r edrych o'n blaen i. A mynd i fynd fyna. Okay? So A chariad, okay? At nesaf. So fel eithon ni'r A draw fan hyn, felly ni'n neud hwn ychydig bach yn fwy llydan. A dyna y bocs i orffen yr A off. A wedyn T mewn a mewn ar yr un lefel os ni'n gallu. A wedyn lawr a cymryd i ffwrdd. A wedyn lawr a cymryd i ffwrdd. Mae'n dibynnu arnoch chi fan hyn nawr, faint ych chi'n mynd i gymryd
bant yr ochr ar y dde i wneud edrych fel ty. So, falle bod eisiau rai chi fy mewn chydig bach yn fwy, dibynnu ble i chi arni, oce? Right, y cwm, oedd un nesaf yn digon rhoedd 4 llythyren, so 4 bocs eisiau. So, torri fe'n hanner, a wedyn torri fe'n hanner eto'r 2 ochr. Okay? 4 bocs. So, fel na. C, fel na. W, a wedyn y gwrthwyneb i w. Okay. Ni'n mynd yn dda yma. Gobeithio bod chi'n dal y lan. Yn berwi ni'n mynd i nesaf. Yn berwi. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 bocs dryn. Okay? So ni'n mynd i dorri fe'n hanner. A wedyn mae eisiau 2 linell ar yr ochr chwith. I wneud 3 bocs. A wedyn 2 linell ar yr ochr dde. I wneud 3 bocs arall. Just checkwch bod gyda chi 6 bocs i gyd. Yn berwi fel wedys i. So yn. Ni'n mynd i wneud by fawr dryn, by prif lythyren. So, ni'n mynd i gymryd cornel bach i ffwrdd fan hyn i wneud triongl, a wedyn 2 hanner cilch bach. Byddwn yr gwaelod ychydig yn fwy na linewch i benna. 2 linell ar y dde. Mae yr a w yn mynd i gilydd fan hyn, so byddwch yn ofalus. Ni'n mynd i gadw'n yrru eitha tenau, fel bod digon led i fi i ffitio yn 2 linell un dy lawr fyna, a bod e'n ddigon clir, oce? Wedyn i dot i orffen, mae dewis ydych chi os chi eisiau gwneud i dot prif lythyren, neu i dot tebyg i beth ni'n gwneud lan fan hyn gyda i dot bach. Wedyn ni bron y gorffen yn ein, felly mae dyn ni 5 bocs dryn, so ni'n mynd i fynd a 1 yn y canol gynta, wedyn torri ni'r ochr na yn ei hanner, a torri ni'r ochr na yn ei hanner. So mae dyn ni 5 bocs i gyd. Okay, so dyna dwi'n camel di, torri ochr na yn hanner, torri'r ochr dde yn hanner. Ie, na ti. Right e. So yn ein, so ni'n mynd i fynd lawr a draw. Digwydd bod, mae ys gyda ni lawr yr ochr yn i gyd. Wedyn yn, lan a ni, so i wneud yn. Draw, draw. I dot, jyst i gael amrywiaeth, dwi'n mynd i fynd â i dot bach trwy hyn, so i dot. Wedyn yn i orffen ar y dde. Wedyn mae gwaed gyda ni orffen bant, so mae hwnna'n 5 bocs arall, so ni'n mynd i gallu mynd â 1 bocs yn y canol. A wedyn torri'r ochr chwith mewn i 2. A torri'r ochr dde. Wel, mewn i 3, sori, dim yn i 2, mewn i 3. So mae dyn ni 1, 2, na, dwi wedi gwneud hwnna'n cywir yn rhaid. G, W, A, E, D, anghywir. Mae'r pethau yma'n digwydd. Felly, cariwch chi ymlaen, dwi'n mynd i gywiro hwn nes ymlaen. So, beth sy'n eisiau nhw chi yw 5 bocs. Felly, beth na fi nawr, gan bod fi wedi gwneud bach o gawlach ar un yma. Dwi'n mynd i fynd â G yn yr un cynta. Dwi'n gwneud bocs bach yna. Okay, Mared, ti'n neud hwn? Ti'n iawn. Okay, dilynwch i Mared. Mae Mared yn gywir. Iawn? Ie. W nesa. I fynd lan fyna. Mae A dyn ni nesa. I fynd fyna. E nesa. Hapus dyna? Ie. Ond mae D gyda fi mynd i fynd fyna. Okay. Mae dy fi 2 beth fan hyn nawr fi'n mynd i fod yn lliwio mewn nes mlaen. Fi'n credu felly beth na fi yw droio i fy mewn i rhywbeth arall, neu geithio jyst fod yn rhywbeth o fox bach neu rhywbeth. Dwi ddim wedi penderfynu'n iawn eto, ond fel bod fi'n atgoffa'n unan bod eisiau fi wneud rhywbeth o fe, dwi'n mynd i lliwio mewn yn fwy tywyll am fyned. Okay? So, mae gwaed yn haws gyda chi gobeithio os byddai wedi llan o mewn yn iawn. Okay? Mae'n profi bod hyn o rhywun sy'n gwybod beth mae'n gwneud weithio'n cael beth yn anghywir a jyst bach o hwyl o eta beth. Okay. So, gobeithio bod chi yn hapus, bod chi wedi dilyn hwnna'n eitha da. Mae fe siwr fod yn un o'r ei mwyaf cymleth ni wedi gwneud hyd yn hyn. So, pob lwc dywyn, disgwyl mlaen, mae lot o liwiau gallwch chi fod yn ychwanegu lan i hwn nawr. Okay? Byddwn ni felly yn rhoi y glas yma ar y top ble mae'r awyr. Os nad ych chi eisiau gwneud y bach yn fwy llwm a bod chi'n defnyddio bach o lwyd. Gallech chi fod yn gwneud bod yn machlio dydd a diwedd y dydd a bod yn cerdd y gytra, so gallech chi fod yn defnyddio coch
a rhyw oren y melyn lan i chi. Mae'r gwyrdd neu'r llwyd yn gallu bod, neu'r browns yn gallu bod fan hyn i'r y tir falle. Y tir sy'n cario ymlaen fan hyn wedyn hefyd yn mynd chi llwybr, a wedyn mae gyda chi yr glor i hunan wedyn falle yn gwisgo siaced oren, neu pa bynnag lew i chi'n credu dylai fod yn gwisgo. Byddai'n arwyddo'r gwaelod nawr mewn munud, byddai'n tecluso rai pethau, felly byddai'n neud ambell i beth yn fwy clir, gael weld sy'n mae'n mynd, a mae eisiau fi sorto mas yn gamgymeriad i hefyd. So, pob lwc, joiwch, a wedyn dewch nôl mewn cwpl o eiliadau, gewch chi weld fel dwi wedi i lliwio ni a fel mae Mared wedi lliwio i'n hi. A dyma ni wedi gorffen. Huw Chiswell, a gobeithio nawr pan byddwch chi'n lliwio hefyd, byddwch chi yn rhoi cerddoriaeth Huw Chiswell arno yn y cefndir. Mae dyn ni 2 lun eitha gwahanol ar yn lliwio trwy. Mae Mared wedi mynd am y glas a'r llwyd, sy'n edrych eitha neis, a'r gwyrdd, a wedyn fi wedi mynd am yr orens a'r coch a'r melyn, ychydig bach yn fwy. So mae dyn ni 2 liw, neu 2 set o liwiau, eitha gwahanol i gilydd sy'n gwneud lluniau gwahanol. So, pob lwc, gobeithio nwch chi joio fe. Fel wedys i, hwn yw un o'r ein mwyaf cymleth i fi wedi wneud ar eich cyfer chi. O dim ffordd o fi i drwsio'n gamgymeriad i ar y diwedd, ond fel chi'n gweld, sy'n lot o wahaniaeth ta beth, achos mae di yn cael ei guddio'n eitha rhwydd yn y diwedd. So, pob lwc, joiwch, cofiwch rannu fe gyda fi ar ôl chi orffen.